Vinaka turaga kei na marama, ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kei na aua ni veinanumi ena sere. Sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ka ga mo na cakava, ni ko sa sema tiko ena dua vei rau na platform ya, scroll sobu ena comments, qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca iko gadreva me ra nanumi ena sere. Vakalekaleka sara, iko na vakarawarawataka mai vei au na nomu volavola, au na vakarawarawataka tale ga vei au na noqu wilika na ka iko vola mai. Ka ga au vinakata meu raica na nomu screen ni talevoni ni ko volavola mai kina qo. Yaca ni vanua iko sema tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca. Kakua tale ni o vola vakabalavu, keitou kerekere tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi mai kina. Ia iko vakabalavutaka tale na nomu volavola. Yaca ga ni vanua, Cunningham Stage 4, Asena, Mere, Tomasi, Sakaraia, Vagaya. Na nomu kerekere qai kolotaka mai ena comments qori, ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vei kemuni na sa suku tiko na job ena yakavi nikua, sa suku tiko na cakacaka, vodo tiko qori na minibus, vodo tiko na taxi kei na basi, o sa qai tiko ki vale. Ni sa suka na cakacaka. Moce, my friend. Au sa vakanuinui vinaka na nomu qai lesu ki vale. Ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, ka 7 ni siga ni vula o Noveba. Nomuni itokani Mike Radua. Bula vinaka Aisake Waitana. Bula re, bula re. Vanua cava ga o sema tiko mai kina qori ena yakavi nikua, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka vei Aisake Waitana kei na stall ni yaqona gunu vinaka duadua mai na loma ni makete levu mai Nausori, na Buakava. Vakanuinui vinaka Dana. Meli na yaca levu. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Brisbane. Joe Naucu Kidi, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai na office nei BLK mai Lautoka. Sera Nawaqa, bula vinaka. Dua ga na noqu kerekere vei iko, qai share-taka tiko na video qo, share-taka na video vei ira na nomu friends me ra dau sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tiko ga na Viti FM Suru na Belo, Viti FM Facebook Live ena veiyakavi mai na veimama va kei na lima. Era se bera vakadua ni se bau sarasara mai kina. Qai share-taka yani vua na video qo me na rawa ni na on tale ga mai o koya na nona kerekere. E au na nomuni itokani Mike Radua. Au sa na vakabula tale tu ga yani vei ira na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Na vakanuinui vinaka ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi mai vale ena yakavi edai. Voqa ni Tomai Maciu Salauca kei na Wai Katakata Vure e dela ni noqu bula. Na sere vakadei, oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, e sa na qai tekivu tiko yani na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo, na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka na veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Aisake Waitana, na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina ena yakavi nikua. Meli Nayacalevu. Sa vakabula tu yani Brisbane, Australia, vei Meli Nayacalevu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn, vata kei Meli Junior. Bula vinaka Joe Naucu Kidi, sema tiko mai na vale ni volavola ni BLK mai na siti ni suka mai Lautoka, o Isei, o Jone, o Lasa, kei Osea. Bula vinaka Sera Nawaqa, ni bula night, loma ni koro Rewa ga qo, me qai nanumi tiko mai na sere o Lau Sawati kei Sera Nawaqa. Mike Sawacokecoke, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Koronikau mai Cautata. Bula vinaka Autiko, Talitha kei Maika, sa loloma tu yani Roko Bili J Naivalu, malo bula, sema tiko yani qo ena Waila mai Nausori. Rex Tuipulotu, Fielding Manawatu mai Niusiladi. Me nanumi mada mai na sere qori o Tua Tuipulotu kei Livhaima Tuipulotu. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Fielding mai Manawatu mai Niusiladi. Suliasi Digitaki, Mike Bula, oqo o Suli ga e Narete. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Lawrence Wara, sa yadra mataqali mai California ga qoi, Katie Todudu, ova tiko, drau bula vinaka ena Lololo Pine Station, me nanumi mada mai o Simeone, o Toje, o Timo vata kei Kems, vaka kina vei Loata Vakacegu, Cunningham Stage 3. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai kina Loata, veitacini, Asaeli, e Siteri mai Gagi, vakabibi ga vei neitou ta. Siteri Marama, sema tiko yani qo mai American Samoa. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Sailosi Naiteqe, drau bula vinaka Roova, bula vinaka FJ Apisai, bula sia loloma tu ga yani qo e FNU, Delai na Bua, keitou na boys ni Bure, keitou na boys ni Bure, o Siwa, o Toni, o Sani, o Noke kei Bis, vata na kina vei Isko Kabu, ni bula vinaka, Kulukulu ga qo, o Jope, o Jola me vata kei Sake kei Isko. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Veinanumi ena sere na VTFM Suru na Belo kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Sa mamaca na itilotilo. Sere ka tarava ena lagata tiko yani o Buli Ratu, Reki na Yaloqu. E dua na sere ka katona Buli Ratu ena live music. Qiriti sara ga na ivakatagi qai lagata o koya ka katona na sere ya, Reki na Yaloqu. Qai namaka tiko ena veinanumi ka tarava. Qai share-taka tiko na video qo vei nomu friend. Ko sa dau talanoataka tiko beka, ei, au dau rogoca tiko na Viti FM Facebook Live na veiyakavi, kemuni dau veinanumi tiko kina mai na veimama na 4 kei na 5. Share-taka sara vua na video me rawa ni raica koya ka na on tale ga mai kina. Vinaka, e dua na sere vou ka ratou katona na matasere na Vegas Six, ena sere Kuitaki Voli. Sa mai vo ni kena qo vei kedaru, 11 na miniti me 5 na kaloko. Vakatotolo ga na nodaru rogoca e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Na Viti FM, Suru na Belo, ena qai lesuvi iko tale mai. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Atu Koroi. Sema tiko mai Labasa, nanumi tiko na sere oqo Atu Koroi, o Ditui kei Nisha, sa loloma sara tu yani. Bula vinaka Christopher Salavuci, bula vinaka, oqo ga e Wasilevu, Solove mai Labasa. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Wasilevu, Solove mai Labasa, Christopher Salavuci. Joshua Katalau, sere ka tarava me qai nanumi tiko kina o Sana, o Mans, o Ben, o Josh, o Ife, Higgins Fiji, Maliwa Ba kei Lautoka, lako tiko na igolegole kei Nadi. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemudou na tabana ni Higgins Fiji, ena Maliwa kei Ba vata kei Lautoka na igolegole sobu kei Nadi. Bula vinaka Emi Sauleca, dou bula, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina vei keitou na sema tiko ni qo kei rau Anton, from Philippines, kei au ga mai California. Vakanuinui vinaka tiko yani Emi Sauleca. Kiti Samu, Urata Savusavu, bula vinaka Ana Saini, o Sara, o Adi Kitu, Salome vata kei Samu Kitu, Den Tabu, na draiva na GS 158. Vinaka vakalevu Eparama Mou, happy birthday. Vinaka vakalevu Den Tabu, ena loma ni lori ni matanitu na GS 158. Bula vinaka Maria Tuvai, ni bula vinaka, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina ena Delai Vuna Farm, o Wise mai Bola, o Rosi, o Willy vata kei Ebi, Mere Walesi, Teresia Marama. Bula vinaka mata, Bill Naisake, qo ga ena Malolo Tropica, me qai nanumi tiko mada mai na sere qori o Viliame, o Pana, Drua. Bula vinaka Cecilia, Bula vinaka tavalequ, vakanuinui vinaka tiko yani, bula re. Vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni itavi ena vanua cava ga mai Tacerua beka o sema tiko mai kina Sisilia ena yakavi nikua. Wame Tawake, lako tiko qo i Nadi, Nadi to Nausori, na motoka na IP 293, Wame Junior, Lavenia Kasena, Wame Tawake na kena draiva. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na loma ni lori tale ga nei Ili Tomasi Busa, Mike Yadra, LM 601, biuti Suva tiko me lesu tale e Nailuva. Kei Burenitu draiva, draiva nos, o Joe kei Busa, ratou na marama ni Nailuva, vei Bui Koli kei ira kece sara na Bui totoka. Moce Suva, sota tale, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena loma ni minibus qori na LM 601 ena yakavi nikua. Dou nanumi sara mada ena voqa na Domai Buli Ratu. Hey, e reki na yaloqu. Dou sa bula vinaka na kena bui kece sara na marama ni Nailuva. Dou vodo tiko na LM 601. Uro ga vei kemudou na bui. Vinaka turaga kei na marama, sa cava tale ga kina na noda veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Veika kece sara e tekivu ena dua tale ga na vanua ena cava kina. Sa voleka na 5, sa vo e 6 na miniti me 5 na kaloko, ena 5 na irogo ena noda vanua, tarava sara yani na tuvasere ena Digidigi Domoni. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, qai share-taka na video, ni kalougata, ni sa moce.